Suang songon i ma nang di hamu amang pande nami. Nunga mangarade hamu amang. Gabe amang, gabe. Amang pande nami, parsuara na sungkot di langit, panggora na tandos tu toru, panonggara na gok di rura, pargonti sitobus dolok, partaganing parunungunung, parsuling parendeende, partarias na malo. Amang pande nami, adong hata ni natuatua mandok, asa artia mula ni ari sipahasada bona ni bulan. Nunga marnatampak hami saonari, sai tongtong ma antong di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Asa di bagasan pangaramotion ni Tuhan, ulaonta di bagasan sadari on, tama hami mangalualu tu Amanta na martua Debata. Alani i amang pande nami, alualuhon damang ma. Mauliate ma amang pande nami, nunga dialualuhon hamu tu Amanta na martua Debata. Nuaeng pe amang pande nami, asa alualuhon damang ma tu angka situan na torop, tu sahala ni angka amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma amang pande nami, alualuhon damang ma muse tu panggomgomi ni luat on. Mauliate ma amang pande nami, nunga singkop alualu i dibaen hamu. Antong amang pande nami, asa ijuk ni ruma gorga nibuat batu hula, naeng manortor ma hami di bagasan las ni roha, baen damang ma gondang mulamula i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang gondang mulamula i, pinta-pinta do i tong asa marmula, gabe mula manang parhorasan. Naeng marsomba ma hami amang pande nami tu angka amanta raja dohot inanta soripada na liat na lolo, tarlumobi tu Amanta na martua Debata. Alani i baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen hamu gondang somba-somba i, parhitean nami manomba tu Amanta na martua Debata. Amang pande nami, sai martangiang do hami nian di liat portibi on, asa anggiat angka liat panggabean, liat parhorasan, ai adong do tona ni Tuhanta Jesus Kristus andorang so manaek tu banua ginjang. Borhat ma hamu tu liat portibi on, baritahon hamu ma barita na uli, didi hamu ma saluhut bangso tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Parhitean nami naeng marbarita na uli di pogu ni alaman di tonga ni mangajana on. Asa mangaliat ma hami raja nami, liat ma tong panggabean, liat ma nang parhorasan, tumpahon ni Amanta na martua Debata di hita saluhutna, tarlumobi di hami hasuhuton. Baen damang ma gondang liat-liat i. Bapa uda di jolo, bapa uda di jolo. Ia, mangihuthon ma suhut bolon. Haha doli nami Sonak Malela. Nang bapa Sonak Malela. Haha doli nami Sonak Malela. Marpaung na pitu pulu. Dohot saluhut angka pariban nami. C. Iya, horas. I pe amang pande nami. Asa dohononku ma songon na nidok ni natuatua, lomak ma silituang, lomak so binaboan. Manang tu dia pe hami mangalangka pomparan ni ompu nami Raja Sonak Malela, tusi ma dapotan angka panamotan. Amang pande nami, asa pitu do hagogok ni panortoron di hita halak Batak. Alani pasada damang ma gondang on. Ala na pangoli anak dohot pangoli boru do ulaonta di bagasan sadari on. Baen damang ma, pasada damang ma, sampur marmeme, sampur marorot, sampur mandideng. Horas. Horas. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen hamu gondang sampur marmeme, sampur marorot, sampur mandideng. Tangiang nami do tong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat anak dohot parumaen nami marurat bagas tu toru, mambulung timbo tu ginjang, suang songon i mardangka tu hambirang nang tu siamun. I pe amang pande nami, hata ni natuatua do na mandokkon, asa sampuran ni panahatan ma inna haroroan ni mual na tio. Baen damang ma gondang hasahatan, laos padomu damang ma gondang sitiotio. Horas! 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 Horas, horas. Langsung ma hita manomunomu hulahulanta, hulahula na niambangan. Iya.